ninde ugiye kuyobora inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite? U Rwanda ruri mu bihe byo gushyiraho abayobozi bashya nk'uko bigenwa n'amategeko, aho mu minsi ishize abanyarwanda binyuze mu matora bitoreye abayobozi baha inshingano zo kubabera aho batari no kubayobora. Amatora ya perezida wa repubulika yarangiye atsinzwe na nyakubahwa Paul Kagame, ndetse n'amatora y'abagize inteko ishinga amategeko, aho kuri ubu abadepite 80 bagize iyo nteko bamaze kumenyekana. Kuri ubu nk'uko amategeko abiteganya, abari muri izo nzego kugira ngo batangire inshingano batorewe ku mugaragaro, haba umuhango wo kurahira bemera inshingano bahawe. Perezida wa repubulika mu gutangira izo nshingano nawe ararahira. Nyuma yo kurahira atangira ku mugaragaro manda yatorewe y'imyaka 5. Ni manda izagera mu 2029 nk'uko amategeko abiteganya. Nyuma yo kurahira hazaba hakurikiyeho gushyiraho inzego cyangwa abamufasha, kuko perezida igihe cyose akora afite guverinoma imufasha gushyira mu bikorwa ibyo yemereye abaturage yiyamamaza abasaba amajwi. Muri uko gushyiraho izo nzego n'abayobozi ahera kuri guverinoma, ashyiraho minisitiri w'intebe, amushyiraho bitarenze iminsi 15 arahiye. Nyuma minisitiri w'intebe nawe agashyiraho abigiyemo inama na perezida wa repubulika, agashyiraho abagize guverinoma. Nyuma yo kurahira perezida wa repubulika hari ikindi gikorwa nacyo cy'ingenzi gikomeye kimutegereje cyo kurahiza inteko ishinga amategeko. Kugira ngo inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite batangire imirimo yabo, nabo bagomba kurahira izo nshingano. Barahizwa na perezida wa repubulika. Nyuma yo kurahira abagize inteko ishinga amategeko bitoramo biro y'abayoboye inteko ishinga amategeko, ni ukuvuga perezida n'aba visi perezida babiri bamwungirije, ari bo visi perezida ushinzwe amategeko no kugenzura guverinoma, hakaba na visi perezida ushinzwe imari n'abakozi. Mu gihe hagitegerejwe iyo mihango yo kurahira, ariko nayo itari kure cyane kuko ntabwo bigomba kurenga iminsi 30 ibyavuye mu matora byemejwe burundu. Iminsi 30 ntishobora gushira perezida wa repubulika atararahira. Biraba muri uku kwa munani. Ibi bikorwa bigaragara ko bizakurikirana kugira ngo n'iyo mihango ive mu nzira, batangire inshingano, imirimo ikomeze nk'uko bisanzwe. Muri uyu mwanya reka turebe byo gusesengura abantu bashobora kuyobora inteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Impamvu yo gutinda ku muyobozi w'inteko ni uko ari umwe mu bayobozi bakomeye, abo bita abayobozi b'ikirenga bo mu gihugu. Abayobozi b'ikirenga ni abayobozi 5, ari bo perezida wa repubulika, perezida wa sena, perezida w'inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite, perezida w'urukiko rw'ikirenga na minisitiri w'intebe. Aba kandi niko bashobora gusimbura perezida wa repubulika mu gihe bibaye ngombwa ko asimburwa ku mpamvu runaka, niko itegeko nshinga ribiteganya. Kuba ari umuyobozi umwe mu bayobozi b'ikirenga nicyo gituma agarukwaho wibaza ngo araba nde, ese araba yujuje iki, ese ubundi ujyaho kugira ngo agereho bisaba iki? Perezida w'umutwe w'abadepite niwe ukuriye abadepite, niwe muvugizi w'inteko ishinga amategeko, umenya ibyayo umunsi ku munsi. Muri kureba ushobora kuyobora inteko ishinga amategeko, hari ibyo kwibandaho, yaba ibiteganywa n'amategeko cyangwa ibyemeranyijwe hagati y'abanyarwanda, birimo ihame ryo gusangira ubutegetsi ndetse n'izindi mpamvu zitandukanye. Byose bihuriza hamwe mu kugena uba umuyobozi w'inteko ishinga amategeko. Muri ibyo harimo kuba itegeko nshinga riteganya ko umuyobozi w'inteko ishinga amategeko, umutwe w'abadepite ndetse n'umutwe wa sena, ntabwo ashobora kuva mu ishyaka rimwe n'iryo perezida wa repubulika akomokamo. Aha byumvikane ko nta muntu wo mu muryango wa RPF Inkotanyi ushobora kuyobora inteko ishinga amategeko. Ibi bigaherekezwa n'ihame ryo gusangira ubutegetsi ririho mu Rwanda, kimwe na politike y'ubwumvikane yo gusangira ubwo butegetsi. Ibi nibyo bituma umuyobozi w'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda aturuka mu mutwe wa politike utari RPF Inkotanyi. Ikindi, mu Rwanda tuzi ko hariho ihame ry'uburinganire, kandi u Rwanda rukagerageza kuryubahiriza uko rwabyiyemeje. Aha niyo mpamvu mu bayobozi 5 b'ikirenga akenshi igihe cyose usangamo umugore. Iyo atari umuyobozi w'inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite, aba ari umuyobozi w'urukiko rw'ikirenga. Iyo myanya niyo yakunze kugaragaramo abagore. Muri abo bayobozi bose b'ikirenga, abariho ubu bose ni abagabo. Byumvikane ko niba hajemo uburinganire hakagira uguhagarirwa kw'abagore, bihita bigaragaza neza ko inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite ugomba kuyoborwa n'umugore. Ibi ntabwo bishidikanywaho, binashimangirwa bikanaherekezwa nuko kuri ubu inteko ishinga amategeko y'u Rwanda isanzwe izwi ko yiganjemo abagore, ikaba ifite ako gahigo ku rwego rw'isi, ariyo ya mbere ifite umubare munini w'abayigize w'abagore. Kuri ubu ubuheruka ijanisha ryabo ryari 61% ry'abayigize ari abagore, ubu noneho byarazamutse biba 63%. Bigaragaza ko n'umugabo washaka kuyobora inteko ishinga amategeko bigendewe yuko abagore nabo bahakeneye ijambo, ubu bwiganze bw'amajwi yabo ntabwo bwamwemerera gutambuka. Uretse ko icyo ngicyo cyo atari ingingo ikomeye ifite ishingiro, ahubwo igikomeye ni iryo hame ryo gusangira
ndetse no guhagararirwa ryemewe mu Rwanda ndetse ryimakajwe. Aha niho bituma umuyobozi w'inteko ishinga amategeko uko biri kose agomba kuba umugore. Aha rero muri abo bayobozi b'inteko ishinga amategeko kandi ushobora kuba umugore ninde? Icya mbere ntabwo aturuka muri RPF. Icya kabiri ntabwo ashobora guturuka muri PSD kuko PSD iyoboye umutwe wa Sena, iyobowe na Honorable Dr Kalinda François Xavier, akaba umurwanashyaka wa PSD. Yongerejwe na Nyirasafari Esperance, uyu akaba umunyamuryango w'umuryango wa RPF Inkotanyi. Akongerezwa na Alvera Mukabaramba, uyu akaba umurwanashyaka w'ishyaka EPC, ni nawe uriyoboye. Bivuze ko uwayobora inteko ishinga amategeko yaturuka mu mashyaka ahagarariwe mu nteko ishinga amategeko, harimo PL na PSD irahagarariwe ariko iyoboye Sena, byumvikane ko itajya no kuyobora inteko ishinga amategeko. Hasigaye PL, PDI, Green Party ndetse na PS Imberakuri. Andi mashyaka yifatanyije na RPF, ariko aya mashyaka yifatanyije na RPF nayo ntabwo bibujije ko yagira uburenganzira bwo kuba yagira umwe muri bo uyobora inteko ishinga amategeko. Ashobora kuva muri PSP, PSR, UDPR, PSP na PDC. Ariko muri bwa bwumvikane bwo gusangira ubutegetsi, mu gihe ayo mashyaka yandi yagaragaye ko yinjiye mu nteko ishinga amategeko agendeye ku muryango RPF, ntabwo aba yarimo muri ubwo bwumvikane, ntabwo bashobora kuyobora inteko ishinga amategeko. Ubwo byumvikane ko abashobora kuyobora inteko ishinga amategeko bava muri PL, PDI, Green Party ndetse n'Imberakuri. Green Party n'Imberakuri bafite igisa n'umuziro kuko bo ubwabo bivugira ko batavuga rumwe n'ubutegetsi. Kuba bavuga ko batavuga rumwe n'ubutegetsi buriho, ntabwo RPF ifite ubwiganze mu nteko ishinga amategeko yahindukira ngo ijye guha abo bivugira ko batavuga rumwe n'ubutegetsi iyoboye ubwiganze bafite bwemera kuba batambamira ikitifuzwa, bakaba bagitambamira ubwinshi bafite mu nteko ishinga amategeko. Nibyo bishobora gutuma uwashaka kwiyamamaza aturuka mu Mberakuri cyangwa Green Party bamutambamira ntibamwemerere kuba yayobora inteko ishinga amategeko nubwo babyemerewe. Ariko ibyabo bigaragara ko icyo kirango kibariho cy'uko batavuga rumwe n'ubutegetsi kibabereye imbogamizi. Wenda bashobora kuyobora izindi komisiyo, ariko kuyobora inteko ishinga amategeko bo icyo cyo ntigishoboka. None hasigaye ni hehe hagiye kuva umuyobozi w'inteko ishinga amategeko? Arava muri PL no muri PDI. Abantu benshi babona ko abari muri aya mashyaka bakomeye ya PDI na PL n'abagabo. Hari Munyangeyo Theogene usanzwe ari vice president w'ishyaka PL, akaba ari nawe uyoboye abayoboke b'ishyaka PL mu nteko ishinga amategeko. Munyangeyo Theogene ntabwo ashobora kuba umuyobozi w'inteko ishinga amategeko, ni umugabo. Iyo ngingo ihita imukuramo. Musa Fazil Harerimana ayoboye ishyaka PDI, bimwemerera kuba yaba umukandida uyoboye inteko ishinga amategeko, ariko ni umugabo. Ibi nabyo bihita bimukura kuba yayobora inteko ishinga amategeko. Tugiye mu bagore, nta ndagu ntaki, isesengura rigaragaza neza ko umudamu wo muri PDI witwa Ndangiza Madine, uyu niwe ugiye kuyobora inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite muri iyi myaka 5. Kumuvuga hari impamvu nyinshi zibishyigikira. Kuyobora inteko ishinga amategeko bisaba nanone kugira ubunararibonye bw'imikorere y'inteko ishinga amategeko. Ndangiza Madine amaze imyaka 5 mu nteko ishinga amategeko kandi yayibayemo ari umuyobozi wungirije wa komisiyo y'uburezi, ikoranabuhanga, umuco n'urubyiruko. Hejuru y'ibyo muri manda iheruka yari ayoboye ihuriro ry'abagore bari mu nteko ishinga amategeko. Hejuru y'ibyo aba umuyobozi ku rwego rwa Afurika w'ihuriro ry'abagize inteko ishinga amategeko b'ibihugu bivuga ururimi rw'icyongereza muri Commonwealth, unasanzwe mu nzego z'ubuyobozi mu nteko ishinga amategeko. Icyo cyizere asanzwe agirirwa ni cyo kizanamuhesha kuba yayobora. Uyu mudamu usanzwe ari umunyamategeko wabikozemo kuva mbere y'ibihumbi 2000, akora mu mishinga itandukanye ifite aho ihuriye n'amategeko, kandi inteko ikaba ari inteko ishinga amategeko, bimuha amahirwe menshi cyane yo kuba yaza ayoboye inteko ishinga amategeko. Nubwo yiyamamaje akagera mu nteko atoye mu nzego z'abagore, ariko birazwi ko ni umunyamabanga mukuru w'ishyaka PDI, ishyaka riyobowe na Sheikh Musa Fazil Harerimana. Mu ihame ryo gusangira ubutegetsi, mu ihame ry'uburinganire, kandi inteko ishinga amategeko ifite ubwiganze bw'abagore kuri 63%, afite ingingo nyinshi zihamya ko ari ugiye kuyobora inteko ishinga amategeko. Amateka kandi atugaragariza ko atari wa mbere waba uyoboye inteko ishinga amategeko adaturuka mu ishyaka, kuko na Madame Rose Mukantabana wayoboye inteko ishinga amategeko hagati y'umwaka 2008 na 2013 nawe yari yatowe mu nzego z'abagore, ariko ayobora inteko ishinga amategeko. Iyi turufu nayo Madame Ndangiza arayirisha. Uyu mwanya asa naho ntawe bawuhataniyeho, kuko abandi baturuka mu yandi mashyaka bashobora kuba bahatanira uyu mwanya ntabwo nararibonye bafite. Uyu mwanya nta n'igitangaza ko igihe bazaba bari gutora azaba umukandida wenyine, kandida unique. Uyu mubyeyi w'imyaka 49 bigaragara ko ari we ugomba kuyobora inteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Tagire mwitoze kuvuga umuyobozi w'inteko ishinga amategeko Honorable Ndangiza Madine.
umuyobozi w'inteko ishinga amategeko ntabwo ayobora wenyine, agira abamwungirije. Mu bamwungirije naho nubwo bitanditse ariko hari za nyirantarengwa, hari amahame. Umwe mu ba visi perezida agomba guturuka muri RPF kuko birumvikana ni nayo ifite ubwiganze mu nteko ishinga amategeko. Ntabwo wagira ubwiganze maze ngo wiburire. Ibi nibyo bituma umwe mu ba visi perezida, by'umwihariko visi perezida ushinzwe amategeko no kugenzura guverinoma, agomba guturuka muri RPF. Aha naho ni ubunararibonye, ni ukuvuga ngo ufite ibigwi by'imirimo itandukanye wakoze bikwemera kuba wayobora muri inteko ishinga amategeko. Abakandida kuri uyu mwanya, ubusesenguzi gukora bigaragara ko umudepite ushobora kuwegukana wo ku ruhande rwa RPF ni Madame Odette Uwamariya. We yasanzwe mu nteko ishinga amategeko kuva mu mwaka wa 2018 muri manda iheruka. Akaba yarayirimo anakuriye komisiyo y'imibereho y'abaturage, ari we wari uyiyoboye. Si ibyo gusa kandi, Honorable Uwamariya Odette afite ubunararibonye, yayoboye ibiro bya Minisitiri w'Intebe, yabaye umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, yanayoboye intara y'Uburasirazuba mu bihe bitandukanye. Izo ni inzego zimwemerera kumenya imikorere, ibihato n'ubungiringiri biri mu buyobozi. Nubwo bunararibonye bw'imyaka 5 amaze kugira ari mu nteko ishinga amategeko, bimugira umukandida mwiza wa umuyobozi wungirije w'inteko ishinga amategeko ushinzwe amategeko no kugenzura guverinoma. Mu gihe atabaye we, hari abandi bakandida bashobora kujya muri uyu mwanya baturuka muri RPF. Abo barimo Ambassadeur Hope Tumukunde Gasatura. Uyu aje mu nteko ishinga amategeko nyuma yo gusoza imirimo yo kuba ambasaderi w'u Rwanda mu muryango wa Afurika yunze ubumwe, aho yarahagarariye n'u Rwanda muri Ethiopia ndetse na Djibouti. Mbere yabaye n'umuyobozi wungirije w'umujyi wa Kigali ndetse yanayoboye intara ya Butare. Birumvikana ko nawe imiyoborere ayimazemo igihe. Ariko icyo Odette Uwamariya musumbije nuko afite ubunararibonye bw'inteko ishinga amategeko, undi akaba ntabwo afite. Ushobora kuvuga ngo Tumukunde yinjiye mu nteko ishinga amategeko ahagarariye abagore, ariko birazwi ni umuyoboke w'umuryango wa RPF Inkotanyi. Francine Tumushime nawe n'undi muntu ushobora kujya muri uyu mwanya, yabaye ministre w'ubutaka n'amashyamba, akaba yarakoze no mu nzego zitandukanye muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda, muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi no muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, ndetse akaba no mu nama z'ubutegetsi zitandukanye, ariko ashobora kuza ku mwanya wa gatatu kuri abo ngabo bari imbere ye. Ariko bigaragara ko Odette Uwamariya azungiriza Madame Madine Ndangiza. Visi perezida wa kabiri ushinzwe imari n'abakozi, uko bizagenda kose agomba kuba umugabo kandi agaturuka mu ishyaka ritari PDI, ritari na FPR. Ibi aribyo bita bigira umukandida umwe rukumbi, n'undi uzaza guhatana nawe umwanya ntazawubona ni wo mukandida wa PL. Uwo nta wundi ni umuyobozi wungirije wa PL, akaba uyoboye abadepite bo muri PL, Honorable Munyangeyo Theogene. Munyangeyo Theogene usanzwe ari visi perezida w'ishyaka PL, ni umudepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda kuva mu 2013. Aha mu mvugo ya Kinyarwanda imenyerewe muri iki gihe baravuga ngo ni urucabana. Munyangeyo Theogene uyu mwanya ni uwe. Abandi bari mu yandi mashyaka nka Sheikh Musa Fazil Harerimana wari usanzwe muri uyu mwanya muri manda iheruka, ntabwo ashobora kubona uyu mwanya mu gihe uwo basangiye ishyaka ari we uyoboye inteko ishinga amategeko, Honorable Madina Ndangiza. Ntabwo abarimo nka Honorable Jean Claude Ntezimana wa Green Party, uyu mwanya nawe ntiyawubona kuko nawe afite wa mwambaro wo kuvuga ko atavuga rumwe n'ubutegetsi, kitari ikintu cyumvikana neza ku buryo utari kurira umuntu uyu mwanya nk'uyu. Kimwe n'uko Muhakwa Valence wa PSD nawe adashobora kubona uyu mwanya mu gihe nka PL nta wundi mwanya ifite muri uko gusaranganya, mu gihe PSD iyoboye Sena. Muhakwa Valence muri manda y'ubushize yayoboraga PAC, wenda ashobora kongera kuyobora PAC. Abo bandi bazajya gushakishiriza mu kuyobora amakomisiyo. Inteko ishinga amategeko bigira amakomisiyo atandukanye agera mu 9. Ubusanzwe abadepite bakora mu makomisiyo kandi abafite abayayoboye, kandi nabo kuyayobora bigendera ku mashyaka baturukamo bagenda basaranganya. Abo bandi bazajya gushakira mu buyobozi bw'amakomisiyo. Ariko iyi nteko ishinga amategeko mu busesenguzi bigaragara ko igiye kuyoborwa na Honorable Ndangiza Madine, yungirizwe na Honorable Odette Uwamariya, yungirizwe kandi na Honorable Munyangeyo Theogene. Ngayo nguko ngibyo by'inteko yacu. Ibi ngibi ni ubusesenguzi, ntabwo ari hame kuko sintora, ahubwo ni ukwitegereza cyangwa se ni ugushishoza, kandi ntabwo byicira utora cyangwa utorwa. Ubwo abo tuvuze nibaramuka batoreye imyanya, amahirwe masa kuri bo, kandi nawe niba badatorwa ariko bazumve ko harimo abantu burya baba babonamo icyizere cy'uko ububasha bw'ibyo nabyo babishobora. Ari narwo rwa rugendo rwacu rwo kugera ku ntego twiyemeje mu bubasha bwose. Reka ubwo bubasha bwigaragaza. Urakoze cyane kubw'uyu mwanya. Buri mushya ugakora subscribe, ni umusanzu, ni intebe y'agaciro kuri twe. Urakoze cyane, dusubire.